Iri soko rikimara gusha itariki 3 z'ukwicumi uyu mwaka nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi nawe nyene yaguye mu gahundwe nk'abandi Barundi, bimaze kumukoraho aca arahishikira, aca afata iya mbere mu guhamagarira Abarundi na cane cane abafise amikoro kugira ngo bashireho ikonti, ikigega cyo gusubiza ibintu mu buryo, ikigega cyo gusanura iyi soko mu kiringo kitarenze amezi 3. Iyo konti rero yaruguruwe ku mugaragaro, ikaba isanzwe iri mu banki BCB. Uyu munsi rero, nk'uko mubibonye, uwo mugwi waratanguye ibikorwa vyawo, tukaba twahereye ahanini kubaza ibiro bijejwe gupima ibiribwa n'ibindi bidandazwa bigikomeye ko boza kuturabira. Ariko si ibyo byonyine gusa, hariko, nk'uko mwabibonye, hariko harakurikira ibikorwa byo kubarura, duhereye mu gice kitononekaye, icya kane cy'isoko, duhereye ku bicuruzwa bikimeze neza. Hazoca hakurikira igikorwa c'abahinga b'abaganga kugira ngo bashyiremo imiti, batunganye neza, hanyuma mu nyuma dushobore gukura ibi vyononekaye byose mu isoko. Haca hakurikira kandi igikorwa c'abahinga, igikorwa nyezina cyo gusanura isoko. Uyu munsi rero twari twagendewe na nyakubahwa icegera c'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD wiganje mu gihugu, akaba yari kumwe n'abo bakorana, bakaba bahejeje kuza kwirabira ingene isoko ryononekaye, kandi tukaba dukenguruka yuko badusigiye n'agakemanyi kazoja mw'ico kigega kw'iyo konti nyene, hanyuma dushobore gushishikara dushira ibintu mu buryo. Nkaba mboneweho n'akaryo ko gutera akamo abandi Barundi, abandi bakozweho n'ibi byabaye, kugira ngo dushigikirane kandi turi kumwe twese tuzubaka irindi soko ryiza cyane. Mu by'ukuri, dukurikije impanuro z'abahinga, ikibanza kitahiye kingana icya kane niho tuzohera mu kubarura ba nyene ibintu bitononekaye. Ariko kandi bose tuzobanza tubasabe bakinjure, hanyuma nizera ko ku kibanza kitahiye ariho naho hazobanziriza kugira ngo abadandaza bongere bacuruze, bakore igikorwa cyabo. Mu nama tumaze gukorana n'abahinga, eka mbere n'abaserukira abadandaza, twaramaze kugenzura ibibanza bibiri. Kimwe rero tukaba dushaka kugitanga ko raporo kugira ngo cemezwe, ni ikibanza kiri haruhande ya tribunal y'intango ya Kinama. Hari hasanzwe ari ikibanza kiza kirategekanyirijwemo ibikorwa nka bene ibi iyo habaye ibiza nk'ibi, kuko murazi ko cyari gisanzwe ari ikibanza kirimo abanyesoko baje bava mu Kinama. Ubu rero nico tugomba kwihutira gutegura, bakaba bazoca baba baragikoreramwo mu kurindira yuko ibikorwa byo ngaha byo gusanura isoko birangira, kugira ngo abadandaza bahagaruke.